Fideo dosbarthu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 4. Trigonometreg a grymoedd. Cydrannu grym mewn I 2 gyfeiriad perpendicular. Ystyriwch er enghraifft y grym F yn y diagram sydd â maint 8 newton a sy'n gweithredu ar ongl 32 uwch ben y cyfeiriad X positif. Gallwn gyfrifo cydrannau yng nghyfeiriad X ac Y wrth lunio triongl ongl sgwâr, fel gyda'r grym fel yr hypotenuse ar ddau ochr arall yn parallel i'r echelynau. Felly, yr X, y maint yr X yn ochr byr y triongl ongl sgwâr, y maint yr ochr Y yn vertigol ochr byr y triongl ongl sgwâr. Defnyddiwn trigonometreg I ddarganfod maint X ac Y. Felly mae X dros 8 yn mynd I fod yn cos, agos dros hypotenuse, yn cos 32, felly mae X yn 8 cos 32, sy'n tua 6.784. Y wedyn dros yr hypotenuse, gyferbyn dros hypotenuse yn sain, felly Y yn haflu 8 sain 32. Sy'n tua 4.239. Dywedwn mae 8 cos 32 yw cydran X a mae 8 sain 32 yw'r cydran Y ar gyfer y grym. Os yw cyfeiriad X yn llorweddol a'r cyfeiriad Y yn vertigol, gallwn hefyd ddweud mae 8 cos 32 yw'r cydran llorweddol a mae 8 sain 32 yw'r cydran vertigol ar gyfer y grym. Mae gan grym 8 newton sy'n gweithredu ar y tarth ac ar ongl 32 yn wrth grocwedd gyda'r echelin positif yr un effaith a y ddau rym yma, grym 6.784 newton sy'n gweithredu ar y tarth ac ar hyd yr echelin X positif ynghyd a grym 4.239 newton sy'n gweithredu ar y tarth ac ar hyd yr echelin Y positif. Felly mae'r ddau yn cyfateb i'w gilydd. Enghraifft cyntaf. Mae gan grym P yn y diagram maint 12 newton ac yn gweithredu mewn cyfeiriad sydd ar ongl 113 yn wrth glocwedd o'r cyfeiriad X positif. Darganfyddwch cydrannau X ac Y ar gyfer y grym. Felly mae eisiau creu triongl ongl sgwâr a bydd yr X wedyn yng nghyfeiriad negatif, felly ond mae X dros yr hypotenuse yn mynd I fod yn sain, felly mae X yn mynd I fod yn 12 sain 23 sy'n 4.69 sy'n golygu bod cydran X ar gyfer y fector P yn minus gan bod ni'n dod yng nghyfeiriad y X negatif, minus 4.69 newton. Ar gyfer yr Y, mae'r Y dros yr hypotenuse yn cos 23, gyferbyn nag e agos dros hypotenuse. Felly mae Y yn haflu 12 cos 23 sy'n cant 11.05. A'r cydran Y ar gyfer y fector P wedyn yw plus 11.05 newton. Ni'n mynd yn y cyfeiriad Y positif. Mae gan y grym P sy'n gweithredu ar y tarth yr un effaith a grym 4.69 newton yn gweithredu ar y tarth ac yng nghyfeiriad X negatif ynghyd â grym 11.05 newton sy'n gweithredu ar y tarth yng nghyfeiriad Y positif. Felly mae'r grym yna, un grym yna, yr un fector yna, yr un peth ar ddwy fector yna. Mae'r grym 12 newton wedi cael ei cydrannu mewn I ddau fector sy'n perpendicular i'n gilydd. Mae'n haws I adio nhw wedyn. Cydeffaith system o rymoedd. Mae cydeffaith system o rymoedd yn cyfateb I un grym sydd ar un effaith a system o rymoedd. Yn maths un y dau, fe wyddom, fe wnaethom cyfrifo cydeffaith wrth adio fectorau roedd yn cynrychioli'r grymoedd.
Os roddir y grymoedd fel maintiau a chyfeiriad, bydd rhaid I bob grym fod wedi cydrannu I fewn I ddau gyfeiriad perpendicular, fel wnaethon ni gynne. Rhaid darganfod cyfanswm cydrannau pob grym yn y ddau gyfeiriad perpendicular yma. A bod modd cyfrifo grym cydeffaith mewn ffurf fector ac y cyfrifo maint y chyfeiriad y grym yma trwy ddefnydd trigonometreg. Felly, enghraifft 2. So mae 2 rym gyda ni nawr yn gweithredu ar y sled yma. Tybiwn bod sled yn cael ei dynnu gan 2 rym ar draws pwll wedi rhewi o ia, fel y dyngosir yn y diagram. Darganfyddwch maint y chyfeiriad cydeffaith y 2 rym yma. Felly mae angen cydrannu nhw gynta. Felly yr 84 newton, y cydran X yw 84 cos gyda'r ongl, agos yr ongl, mae cos, 84 cos, 28, a cydran X am Q, cydran X yw 56 cos, cos gyda'r ongl, cos 40, cydran Y am P, gyferbyn, felly 84 sain 28, cydran Y am Q, gyferbyn, ond ni o dan yr uchelyn, felly ni'n gyfeiriad negatif, yn minus 56 sain 40. Felly cydran X y grym cydeffaith bydd ydio'r ddaina ar gyfer y ddau cydran X, a ni'n cael 117.04 yng nghyfeiriad X, a cydran X, cydran Y grym cydeffaith, yw ydio'r ddau cydran ar gyfer cyfeiriad Y, un y positif, un y negatif, a ni'n cael 3.44. Gallwn ysgrifennu'r grym cydeffaith yn fel y fector 1170.07 a 3.44. I ddod o hyd i maint, ni'n defnyddio Pythagoras I gael yn ôl I ddi leoddau, felly'r hypotenuse ni angen, felly ni'n cymeryd sgwâr y ddau gydran, cymeryd ail israel, a ni'n cael 117.1. Mae'r rhan Y yn isel iawn I gymaru'r rhan X. Felly 117.1 newton yw'r maint ar ongl. Felly ni uwch ben, mae'r ddoen nhw'n positif, felly 1.7 gradd uwch ben yr llorwedd. Lan I chi na'r gwaith I chi, darganfyddwch chi cydran X ac Y ar gyfer y grymoedd yma. 3 unigol, felly'r cos gyda'r ongl y sain gyferbyn neu'n fertigol, y cos gyda'r ongl yma sy'n fertigol ac yn negatif, yr sain yn llorweddol, yr ddoi yn nhw'n negatif yma, felly byddwch yn ofalus yr arwyddion, Mae 3 yma I chi gael cydrannu'r 3 ohonyn nhw a dod nhw at y gilydd a dod o hyd i'r ateb chi angen. Atebion yn dilyn, felly dyliwch y fideo. Felly dyma'r atebion I chi. Y 3 cynta ar un diwetha yma. A dyna ddiwedd y cyflwyniad. Enough.